Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef tirza i d-yexdem iḍelli weɣlif n lebni akked l'urbanisme, Mass Muḥemmed Ṭareq Belɛaribi, ɣer unnar n Buxalfa yewwin isem n Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal, meɛna ur d-telli ara la cérémonie bac ad fken s wudem unṣib. Xas yura-d sufella, mazal ar tura, c'est pas officiel, alamma tella l'officialisation, s l'inauguration-ines, neɣ s tulya-ines, s wudem unṣib. Ihi yerza-d iḍelli i tikkelt nniḍen akken ad iwali annar-agi ɣer wanda yessaweḍ, i d-yezgan rrif n temdint n Tizi Wezzu, Buxalfa. Donc, iwala-d, yerza ɣer aṭas imekwan deg unnar, iwala-d les vestiaires, akka d-tettwalim dakini, di le terrain diɣenni, ttawilat, les équipements, d wayen yeɛnan akkit ayakini, yesteqsa imḍebbren, idewwer-d akkit deg-s, umbeɛd yerza-d ɣer ineɣmasen i t-isteqsan, ladɣa l'audiovisuel iḥeḍren s waṭas, i t-isteqsan ɣef ayakini, ɣer wanda yessaweḍ unnar-akini n Buxalfa. Donc, ɛla ḥsab akken d-yenna, yenna-d kulci ifuk, dayen, lxedma tfuk, yenna-d ifuk uqbel lweqt, yeɛni le délai imparti, donc d ayen yessefraḥen, u yenna-d diɣenni ayen yessefraḥen, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi tɣamsa, yenna-d le bureau d'études, wid i réalisin akkit les travaux, yuqem akkit, d izdayriyen merra, d ayen asen-yefken une chance bac ad imahat ad d-ikkin di lebni n sin inurar nniḍen ara d-yilin di Wergla akked Beccar waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Sin inurar ara bnun akka am akken n Tizi Wezzu. Donc, voilà. Tura, ɛla ḥsab-is, yenna-d, nettraǧu ad nxeyyer tagnit neɣ une date bac ad d-tili l'ouverture officielle de l'stade-akini. Ɛla ḥsab akken i d-yenna, ur ttɛeṭṭil ara. D acu kan, tura ad heggin le transfert, axaṭer tura d aɣlif, neɣ d taɣlift n lebni, de l'urbanisme d temdint, akken s-qqaren, ministère de l'habitat, de l'urbanisme et de la ville. Donc, d wakini i yettabaɛen asenfar-akini jusqu'à présent. Umbeɛd, melmi t-fuken tura, ad t-rren ɣer ifassen n teɣlift n ilemẓiyen d waddal, la direction de la jeunesse et des sports, yella niqal deg ufassen-is, zik d la direction de la jeunesse et des sports i yettabaɛen asenfar-akini, umbeɛd kksen-as la DJS, yeḍra-d wayen d-yeḍran, umbeɛd fkan-t i le ministère de l'habitat, de l'urbanisme et de la ville i t-itebɛen. Atan ifuk acḥal iseggasen tura, depuis 2005 waqila i yebda, mi tura ifuk dayen, kullec ifuk ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, iẓur-d akkit ttawilat, même les équipements, kullec ileḥḥu akken iwata. Donc, voilà d acu ara d-nini. Imahat ur ttɛeṭṭil ara, akka cehrayen neɣ ad yefteḥ, yezmer lḥal la JSK ad tetturar deg-s deg uḥric n tuɣalin di la phase aller, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin di tɣamsa, ladɣa aɣmis Compétition i d-yewwin awal ɣef wayakini ass-akini, à la une, akka t-id-tettwalim. Voilà. Donc, voilà, la JSK, le jardin tant attendu, akka i s-semman. Donc, voilà, bien sûr, nekkni nettmenni s lɛejlan akken ad yili, ad yewseɛ, les conditions, elles sont meilleures, ilaq kan, umbeɛd, imferrǧen n la JSK, ilaq ad ttḥadaren, ur ttabaɛen ara am akken d-yeḍra di kra inurar, werɛad i ten-fetḥen, i zzɛaf ma texṣer terbaɛt-nsen, neɣ ad rẓen les sièges, ad uqmen, ur ilaq ara ad d-yili dakini nekkni ɣur-neɣ. Yeffeɣ-d diɣen usali ass-akini di tṣebḥit, yewwi-d yiwen uneɣmas di la page Facebook-ines, yenna-d belli waqila ttnadin anwa ara xedmen d anemhal ɣef uqerruy n unnar-akini ara t-yesselḥun. Donc, acu ara d-nini, kulci yettruḥ, akken qqaren, amek i ttxeyyiren les responsables, amer d lebɣi, amer d lebɣi, nekkini ad t-id-fkeɣ, c'est un point de vue, normalement, pour le choix du directeur, xas yeɛni, il y aura un office, imahat ara yetebɛen annar-akini. Donc, il va y avoir un office, neɣ l'office actuel, mais akken d asenfar d ameqqran, ilaq, donc, puisque ce sera un office certainement qui va le diriger, c'est une grande infrastructure, le meilleur serait de faire appel à des candidatures au lieu de choisir à l'aveuglette, sur recommandation, et cetera. Le meilleur moyen, c'est un appel à candidature. Ensuite, il y aura des candidats, des gens compétents ou qui se croient compétents, ils vont déposer leur CV. Et après, il y aura une commission et un choix définitif sur la personnalité du directeur qui va diriger ce stade. Ce serait la meilleure manière. Si on reste dans les manières anciennes, donc ce sera toujours une gestion comme le choix a été fait. Donc, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wakken s trumit, balak ad t-id-slen wid yebɣan ad t-id-slen, amer lebɣi n lextyar unemhal n l'infrastructure am tikini, ad d-tili fell-as tiɣri ɣer les candidats, wid yessnen, ilaq d wid yessnen ara yesselḥun l'infrastructure akini, bac ad d-sekcem idrimen. Bien sûr, i la JSK, imi ara tetturar dihinna, axaṭer diɣen ilaq ttawilat akken ad ttruḥun ar dihinna yimferǧen, ad sɛun ttawilat, amek ttawilat, le transport, wa t-ijjirin, et cetera. Balak il y aura, ad yali dihinna usensi, un hôtel, il y aura une gestion diɣen, le terrain, dɣa ɣef wayakini, anemhal i d-yerzan, Mass Belɛribi, yenna-d yefsed wakal d leḥcic n unnar akini, axaṭer ur s-id-wwin ara ttawilat, kra n ttawilat akini techniques, yehder-d fell-asent, identifie-tent-id, ama d tafat, ama d ayen nniḍen, yenna-d ur d-ddant ara, tura atentad llant, u yebda leḥcic yettuɣal d azegzaw. Ncallah, donc, ce sera une réussite. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef, donc, ɣef le, amek i s-qqaren, annar akini n Buxalfa. Aṭas, melmi kan yesteqsa-yi-d yiwen di TikTok, Rabaḥ, yufa-d Slima, yenna-d, amek i tettwaliḍ wara yeṭṭfen annar akini? Nniɣ-as, annar n ddula, mačči n JSK. JSK, c'est une SSPA. Nniɣ-as, tant que tella la SSPA, ttekkin deg-s des particuliers, des privés, xaṭer mazal, il y a des actionnaires particuliers, privés, di le capital la JSK, ddula ur tezmir ara ad tefk i la SSPA JSK. Asmi ara tuɣal la SSPA n Mobilis complètement, dinna Mobilis d ddula, donc tezmer ddula ad tefk i ddula, akken qqaren, nniɣ-as-t-id d'ailleurs akkagi, nniɣ-as meclaɣ bexerlu. Mais tant que llan des particuliers, ça va gêner le transfert i la JSK bac ad tjiri, u diɣen JSK ur tizmir ara ad tjiri une infrastructure pareille. Déjà pour gérer les joueurs d wayen nniḍen, twalam ar wanda i tessaweḍ terbaɛt n la JSK. Xas akka tettuɣal tura akka, deg mi tekcem Mobilis, yezmer lḥal ad tqeɛɛed ar zdat, d ayen i nettmenni ɛla kulli ḥal. Donc voilà, annar n Buxalfa ad yuɣal ar ifassen n la DJS, umbeɛd ad yili un office, ur umineɣ ara ad t-yesselḥu l'office akini n unnar n umenzu n novembre, le complexe akini n 1er novembre. Donc c'est deux infrastructures différentes, yernu sɛant lqima différente. Donc voilà, ad yili un office nniḍen ara d-yettwakreyin seddaw leɛnaya la direction de la jeunesse et des sports, seddaw leɛnaya le ministère akked la direction de la jeunesse et des sports, anda ilaq ad xeyyren imḍebbren yesɛan les compétences. Wagi mačči d annar am annar kan n'importe où. Wagi d annar, une infrastructure yesɛan udem international, hein, yesɛa udem international. Donc ulac akellex deg-s. Ilaq, tamezwarut, ilaq, il faut gérer au jour le jour. Tis snat, il faut rentabiliser. Tis tlata, ilaq lemḥadra. Lemḥadra n wayen i d-wwin, n wayen i xedmen, l'entretien, le suivi quotidien, mačči am inurar nniḍen i iɛeddan. D wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka ṣṣbeḥ-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tesmeḥsem i la vidéo-yakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ar tufat.